Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийирди я инсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядикай ширин я, айиб мийир инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдик кьурада. Дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам гьижран я лагь дустариз. Я Мугьаммед Эмин буба, вун женнетдин яйлахда хьуй, жавагьирар авай турба чи балайрин къужахда хьуй. Азиз тир балаяр, къенин чи тарс заз ихьтин цӀарарилай башламишиз кӀанзава. Йисар, девирар, гьатта асирарни къвез тарихдиз фида. Амма бажарагълу тир шаирар, шаиррин тӀварар, инсанрин тӀварар са чӀавузни квахьдач. Абур инсаниятдин рикӀера гьамишалугъ яз амукьда. Лезги халкьдихъ яргъал гъетери хьиз нур гузвай кьакьан руьгьдин чешнеяр, камал эгьлияр, алимар, шаирар ава. А баркаллу векилрин арадай виридалайни кьакьан кукӀуш хьиз чи дагъларин уьлкведин поэзиядин классик, лезги халкьдин рикӀ алай шаир Етим Эмин хкаж жезва. Етим Эмин. Лезги халкьдин рикӀ алай зари, арифдар, гьахъ хвейи къази, кӀеве авайбуруз куьмекдин гъил яргъи авур жумарт инсан, халис милли шаир, лезги литературадин бине мягькемарай устад, шииратдин нурлу гъед. И багьа тӀвар тийижир лезги квел гьалтдач. Куьз чаз Эмин икьван сейли ва багьа я? Вучиз лагьайтӀа шаирдиз тӀебиатдин патай чӀехи пай ганва. Ам рикӀ ачух, умун къилихрин, чарадан дердиникай хабар кьадай гьахъ кӀани инсан хьана. Эминан яратмишунар Дагъустандин школайра лезги, авар, дарги, къумух, лак, урус чӀаларалди чирзава. 1966 лагьай йисуз Ялцугъар арандиз куьч хьана. ЦӀийи бинейриз Эминхуьр тӀвар ганва. 1999 лагьай йисуз Эминхуьруьн юкьвал шаирдин тӀвар алай буй, скульптура, яни гуьмбет эцигнава ва адан тӀварунихъ хуьруьн къене музей ахъайнава. Ша чун адал кьил чӀугваз фин. Айбан муаллим, и музей мус арадал атана? Музей, балаяр, 2002 лагьай йисуз заз акъудна постановление районной администрацияди, и музей арадал гъваш лагьана. Гьадалай кьулухъди музей арадал гъун патал вири зегьметар чӀугуна, помещение хкяна, экспонатрин гуьгъуьна къекъвена, ремонтар авуна, вири кӀвалахар арадал гъиз алахъна. И квез аквазвай экспонатар, квез арадал тунвай шей, вири гьар районда, гьар нагагь зи зегьметдалди физ, къекъвез жагъуриз хьана. Кьилди къачуртӀа, чи патав гвай районар, вири районра, чи районда, Хив районда, Агъул районда, Кьурагь районда, Рутул районда, Магарамкент районда, Ахцегь районда гьарна са шей жагъуриз гъана забояр. Гьелбетда, и чи махлукьатдин, чи лезги миллетдин икьван рикӀ алай, тӀвар кьазвай чи итимрин тӀварунихъ, гьабурун зегьмет квачиртӀа, завай, гьелбетда, са шей жедачир, абуру ганачиртӀа, завай арадиз къвеждачир. Гьабуру арадиз гъана, гьабуру тӀвар кьур вахтунда са бязибуру ихьтин чпин хушуналди, чпин гьевесдалди, чпин адалди, гьалалдалди заз ганва, гъана кӀватӀнавай экспонатар. ЦӀинин йисуз квез малум тирвал, и чи виридан рикӀ алай Мегьамед Эминан, Етим Эминан 180 йис жезва хайидалай кьулухъди. Гьайбат муаллим, квез куь музейда Етим Эмина ишлемишай шейэрикай заз мад авани? Авазва заз, Етим Эминан вичин шейэринай кьве шей гьатӀа кьуна заз. Квез малумарайвал, балаяр, ина и за гъил эцигнавай зирба ку, и зирба Етим Эминан вичин шейэр хьайи вахтунда, гьадан, идан вичин рушарал, рушарилай гуьгъуьниз гьадан хтулрал, хтулрилай гуьгъуьниз гьадан хтулрал гьалтна, и зирба зи гъиле гьатӀа кьуна. И зирба къе куь малум тир, инал цин полочкадал ала. И квез аквазва зи гъиле авай шекер хьадай хехь, им Етим Эминан хтул Рагьимат халади, рагьметдиз фена, Аллагьди рагьмет хьуй вичиз, гьадан кӀвале амаз, гьадан юлдашни Тарикь Вахудин кӀвализ зун фена, гьабуру заз музейдиз вахкана. Им точно садан шакни фейи тирдал, за гьа къачунвай чарчел гьа вахтунда, гьа Рагьимат халадигни Тарикь Вахудик вичин къулар чӀугваз туна. Действительно, шей хьи, килиг гьикьван устадвилелди гьазурнавай и хехинай аквазва хьи, гьа хехинин иеси вуч ихьтин варлу кас тиртӀа. Ада хотя вичиз Эмин, Етим лугьудай лакӀаб къачунватӀани, талахъуз къачунватӀани, ам гьа девирдин ихьтин варлу, девлет авай, ихьтин гафуна атӀузвай, кар алакьдай кас и хехина къалур, ихьтин хер нихьтин ятӀани жезвач а вахтунда. Эмин буба, вун женнетдин яйлах тахьуй, жавагьирар авай турба, чи халкьарин къужах тахьуй. Шииратдиз вегьейла кӀан, заз анай са чӀал акуна, рикӀе аваз хажалат, гъам, уьмуьр фенач тӀал такуна. Гьарай, эллер, ван хьайибур, хьанатӀа чеб секин яраб, пис ксарикай мад кайибур, авач чанар хьайи хараб. Гуьрчег къамат квез банан, рикӀе амаз кьейи Эмин, вахш аксава ягъиз баян, чи лезги халкь, зи Элемин. Етим Эмин, кӀанзава заз вавди рахаз, ви руьгьди зи кӀелрай кагъаз, жавагьир тир чӀал хурал кьаз, алахъда зун ам рикӀе таз. Къалур тийиз сефил вилер, на дустарив ганай гъилер, ачух ийиз рикӀин сирер, вахшат хуррам хьанай эллер. Эмин, кӀанзавач заз лугьуз етим, бухар бармак алай итим, дагълух халкьдиз туна ким, акӀаз тежер гьулдандин сим. Ваз ватанда гуьмбет гуьрчег эцигнава, валлагь, керчек. Хуьда ви нурлу къамат, эбедлух яз сагъ-саламат. Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гамзатова икӀ лагьанай: дуьньядин картадал Дагъустандин Базар-дуьзуь, Шалбуз ва Гуниб хьтин зурба дагълар къейднава. Амма дуьньядин халкьариз Дагъустандин маса дагъларни адан камалдин, руьгьдин кьакьан кукӀушарни чида. Абур Етим Эмин ва алатай девирдин маса гьакъикъи халкьдин шаирар я. Етим Эминан халисан тӀвар Мегьамед Эмин тир. Ам тахминан 1838 лагьай йисуз Виликан Куьре округдин Ялцугърин хуьре дидедиз хьана. Сифте кӀелунин чирвилер ада вичин бубадивай, ахпа кьегьалви Хважа Эфендидивай медресада къачуна. Эминан буба Севзихан хуьруьн къази тир. Ам рагьметдиз фейила, къазивал Эминан хиве гьатна. Амма яргъал тир чӀугур залан азардик 46 йис хьанвай жаван шаир тахминан 1884 лагьай йисуз рагьметдиз фена. Эмина вичин шиирра халкьдиз ихьтин меслятар къалурзава: Вилериз дуьнья акун патал, кӀвачер жув хайи чиле акӀурна акъвазна кӀанда. Вилик вегьин тавур кам кьулухъ галамукьда. Инсан чилерал вахтуналди къвезва. Инсанвал даим. Эмин гъамни гьижран негьна умуд хвейи кас я. Ада халкьдихъ, дуьньядихъ элкъвена икӀ лугьузва: Кьиникь са затӀ туш хьи икьван, адалат чаз хьана масан. Зи шад гуьгьуьл пашман жезва, вахши хиркӀван фана дуьнья. Эхиратдихъ физ кӀан жезва, вакай зи рикӀ хана дуьнья. Уьмуьр фида гьа са къалди, алдатмишна дуьньяд малди. Гьар са касди вун паталди, иман зайиф хьана дуьнья. Гунагьдивди фин дериндиз, хъсанвилер кьаз сериндиз, къалуриз заз жув шириндиз, вун зи рикӀиз къана дуьнья. Гьейран я зун вал шадвили, и девирдал хьана дили, гьар са хъсан тӀигьатегьли вакай катна шана дуьнья. Эмин рахач гьич алачиз, вакай са савкьват авачиз, шумудни сад ваз тамашиз, махлукьарад кана дуьнья. ШартӀуналди Эминан шиирар пуд жуьрединбур жезва. Яшайишдиз талукь тир чӀалара шаирди сад-садаз акси къуватар яз, жемят кьве патал пай хьанвайди, дугъри игридаз кван хьанвайди къалурзава. Делийрин девран я, дуьнья гур гьа гур. Делийрин девран я, дуьнья гур гьа гур. Гьар за буба гачал хан я дуьньяда. Инсанар хьайила хебни жанавур, дугъриди игридаз кван я дуьньяда. Эй, дели-дивана хьанва хьи тамаш, ких агъсакъал я, керекул юзбаш. Лачин, туьлек, тарлан хьайила яваш, типӀрез агъавализ кӀан я дуьньяда. Фагьум ая, стха, вунни хьухь устӀар, нехирбанни чубан хьайила дустар. Чанахъ, чанта санал вегьин я къастар, кьведни санал хьайила, чан я дуьньяда. Дустуникай вучда дабан атӀудай, мез кӀуьгьуь яз, рикӀи сиркед хьиз кудай. Яр-дустунин рекье вичин чан гудай, дуст гьа рабе мусалман я дуьньяда. Етим Эмин, дуст акурла жеда шад, гьич са чӀавуз вичин дустар такьаз яд. Эвел-эхир жеда вири пуч са-сад, амукьдайди са тӀвар-ван я дуьньяда. Эмин зулумдин душман, адалатдин терефдар кас хьана. Ада вичин шиирра вич халкьдин майилдал, терефдал алайди къалурзава. Гьарай эллер пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни? Дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни? Гьарай, эллер, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни? Дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни? Лагьайла, яз кьилиз сирих, ахпа жез дуьньядихъ къаних. Фагъирд балкӀан ийиз чуьнуьх, квез масан гьайван авачни? Залумди нефс хупӀ екеда, шумуд гьарай гваз хкведа. Тарашна лугьуз уьлкведа, хупӀ гьарай афгъан авачни? Чал алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я. Им чӀехи касдиз арза я, агакьдай фарман авачни? Тахсир вуч хьуй Эмин икӀ гуз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна зав гвач лугьуз, хупӀ кесибар кӀанавачни? Етим Эмин халкьдин арада гуьзел, дерин, къешенг шиирралди, жавагьирралди машгьур хьана. Шаирди кесиб халкьдин залан уьмуьрдикай, агьни агьу-зардикай, дерди-баладикай хабар кьуна. Мегер гьикьван жеда вун чал гьавалат, ша мийир тӀун бес я аман дуьнья гьел. Бязибуруз я вун гъамни хажалат, бязибуруз я вун девран, дуьнья гьел. Фугъараяр бязи гъам-хажалатдиз, бязибуру кьунвачни вун ажеб дуьз. Бязибуру атлас тир диба куьз, бязибуруз я вун душман, дуьнья гьел. Дугъри я, ви амаларни пара я, ажал мукьвал хьайила вун къвез чара я. Килигайла яз вун карван-сара я, илифиз хъфидай мугьман, дуьнья гьел. Фана я вун, дуьнья, гьич садазни тахьай, Давуд халифа яз Давудаз тахьай, акьван кӀевиз кьуна Намрудаз тахьай. Низ хьана бес вакай дарман, дуьнья гьел? Етим Эминаз гзаф ярар-дустар авай. Амма залан уьмуьрди адавай ярар-дустар яргъаз авуна. ТӀебиатди вучиз заз и тӀал гана, ярар-дустар физ виликай къвал гана, гила хуьряй экъечӀдани кӀвал гана, гегьенш чуьллер дар авур кас шедачни? Заз сабур гуз вун куьз жеда лугьурбур, бес шедай кар хьайи кас шедачни? Эй, вилериз ашкъидин дерт акурбур, дуьньядал бейкар хьайи кас шедачни? Чан месеваз къвалав къвери яр амач, межлисдани меле жуван тӀвар амач. Дуст патав гваз суьгьбет жери кар амач, ихьтин агьу-зар хьайи кас шедачни? ТӀебиатди вучиз заз и тӀал гана, ярар-дустар физ виликай къвал гана, гила хуьряй экъечӀдани кӀвал гана, гегьенш чуьллер дар хьайи кас шедачни? Уьмуьрдани гьич са жегьилвал такуна, хажалатар къвез сад-садан далудал, гьамишанда жуван кьилел чурудал, рехи тир чӀарар хьайи кас шедачни? Етим Эмин дуьньяда накь атӀана, амайди вун рикӀин мурад атӀана. Вилик физ кӀанз вегьейла кам датӀана, рекьел икӀ дагълар хьайи кас шедачни? Эминан яратмишунра муьгьуьббатдин шиирри кьетӀен чка кьазва. Адан шиирар манийриз элкъвенва. Шаирди вичин поэзиядин кьилин герой дагъви дишегьли яз къалурнава. Етим Эминни адан уьмуьрдин юлдаш Туьквезбан муьгьуьббатвилелди яшамиш жезвай. Шаир дишегьлидиз са уьмуьрдин няметдиз хьиз, дустуниз хьиз килигзава. Чуьлдиз мишреб дагъ, дагъдин мишребни булах я. Булахар авачиртӀа, кӀамар, вацӀар, гьуьлерни жедачир. Булах гьар са касдин рикӀиз гатун юкъуз къайи шагьвар хьиз хуш я. Етим Эминан рикӀ хтӀумрин булахдал алай. И булахдал ацукьна ада ял ядай, серинвал къачудай ва шиирар, жавагьирар туькӀуьрдай. Эминан гьар са шиирда инсандин муьгьуьббат, кӀанивилин гьесрет, сад-садал ашукьбур чеб чпел агакь тавунин гьиссер ашкара жезва. Эхир вуна чӀугваз тада зав азар, аман кумир вуна зи чан серминаз, ви ашкъиди авуна зи рикӀ бизар, вун чем я, зун первана я серминаз. Чанди кӀарар кьадач вун заз тахьуна, дуьньядилай кӀан я вун заз невживан. Ваз минет хьуй, кьамир вуна гъейрияр, намусдин ранг авачни вахъ невживан. Элдин цуьре тамир вуна чи тӀварар, белки хъсан хьайитӀа кьисмет, кьадар. Амач яр заз йифиз-юкъуз са кьарар, вакай жеда чандиз дарман серминаз. Гуьзел яр, на дуьз ийизва агъузар, вун акваз чанда гьатнава зи азар. Къацу багъда тазаз битмиш хьай анар, ваз къурбанд я гьар са чӀавуз невживан. Гила бес хьуй, ая вуна са гьуьрмет, къалур ая на заз ви гьуьсни, сифет, ви зилфериз авайди туш гьич къимет, аман кумир вуна зи чан серминаз. Айиб ая, ви хатур за хайитӀа, вун тек туна маса касдиз фейитӀа, гужуналди зун бубади гайитӀа, ахпа ам я эхирда вун невживан. Етим Эмин яргъал чӀугур залан азардик начагъ хьана. 46 йис хьанвай дуьнья кӀамай дуьньядиз кӀамай шаирдин чарх кьулухъ элкъвена. Ам гьасси жезва. Ада гъуцарихъ элкъвена ихьтин цӀарар лугьузва: Гъуцар, ви сир вуч тир, зун халкь авуни? Ви шерефдиз икрамна за уьмуьрда, акун патал са бахтавар югъ ширин. Вучиз бес зун на икӀ гъамлу яз туна, гъуцар, ви сир вуч тир, зун халкь авунин? Кесиб хьанва, гьинва зи бед хиялар, мал-девлетдихъ авуначир за ялар. Бегьерсузбур хьанва зи багъдин тарар. Гъуцар, ви сир вуч тир, зун халкь авунин? Кар низ чида, югъ-къандавай мад жери, дарвиликди акьул хьанва зи кьери, дерт-гъам чӀугваз уьмуьр хьанва зи куьруь. Гъуцар, ви сир вуч тир, зун халкь авунин? Зун етим я, регьимдикай атӀанвай, зи куьгьне рух ламу чилик кӀанва, рехи чӀарар шуькьве пелел алкӀанва. Гъуцар, ви сир вуч тир, зун халкь авунин? Эминан начагъвиликай хъутур Куьредин наиб, чӀехи дережадин сагьиб тир Мамрачеви Гьасаназ, вич гъурбатэгьли тир Кьианви Агъамирза эфендидиз, мажалисдай тир Мусадин хва Абдуллагьаз, вилерин нур, гуьгьуьлдин шадвал, рикӀин дава тир чӀехи стха Гьажи Исмаил эфендидиз, чӀехи наиб тир Алкьвадар эфендидиз хабар хьана. И залан хабар-ван галукьай дустар Эминал кьил чӀугваз рекье гьатна. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, шад зукь, стхаяр. Эмин стха, ви мубарак тир чинин ран дегиш хьана лагьана заз ван хьайила, яни азад авун зайифарнадакай хабар хьайила, вал кьил чӀугваз къвез кӀан хьана чаз, езне, Малла Эмин. Аллагь валай, ви патав гвайбурлай ва чи гьуьрмет кӀанибурлай рази хьурай ва ада квелай гъил чӀугурай, Агъамирза эфенди. Ви рутба гьуьндуьр авурай, мубарак Гьасан эфенди, жизви эксиквал такурай дуьньядилай масан эфенди. Эй адалат, вели султан, эй играми Гьасан наиб, эй фелек, сагьиби эхсан, эй алама, ихсан наиб, ваз хвашгелди, азиз стха. Гьажи Мурад, вуч хиял я ви, аквазвайди уьмуьр я жал, гьакъикъат чун дири я жал, тахьайтӀа са суьгьуьр я жал? Я стха Эмин, акъвазда зун ви вилик, вун къуна хьун рикӀин мурад. Гьич вуна чехин галдин дад такваз тийим зегьер я жал. Зи вилерин нини ва рикӀин шадвал тир Гьажи Исмаил эфенди, Аллагьди ви гьар кьве дуьньядини ихьтин я жал тамамарай. Салам ваз, стха, салам. Зи играми стха, Малла Мегьамед Эмин, азиз езне, Аллагьдивай тӀалаба, ам жумарт я, вирибуруз шифа я, минет ая Худадивай, азабда вун тун тавун, анжах ам ви шифа я. Эмин стха, гила чун хъфиз рекье гьатда. Аллагь квелай рази хьурай, азиз стхаяр, квез хъфизвай рехъ югъур хьуй. Шумуд йисуз чӀугун азар, за вуч ийин, аман Ребби, тамам дустар хьана бизар, за вуч ийин, аман Ребби. Къаза я им атай кьилел, ихфетар гьалтна винел, кьве вил цава беденни сел, за вуч ийин, аман Ребби. РикӀ чӀулав яз, беден хараб, жигер кана хьана кабаб, иман гваз йикъ гумир азаб, за вуч ийин, аман Ребби. Жув ажуз яз, беден зурзаз, дустар къведа гьалар жуз заз. Ихьтин азар акунач чаз, за вуч ийин, аман Ребби. И азардин ава тариф, йикъалай юкъуз беден зайиф, жегьил уьмуьр фена гьайиф, за вуч ийин, аман Ребби. И чӀал лагьай етим гада, рекьидди ваз валлагь чида, вил галамаз вун гьикӀ фида, за вуч ийин, аман Ребби. Халис ашкъидин михьивал, экуь мураддин кьакьанвал, фикирдин деринвал, дустуниз вафалувал, рикӀин чӀехивал — ибур Эминан эсерар кӀелайла, чи рикӀерал алкӀизвай запабар я, чи кьиле гьатзавай дуьаяр я, чаз шаирди тунвай весияр я. Зун кьейила тазиятдиз къведайди, ачух дуьнья я, сагъ чан тагай атуй. Зи гьалдикай вичиз хабар жедайди, архадикай хъсанвал тахьай атуй. Килиг, за хьиз икӀ етимар хвейиди, зун хьиз эхир кана кабаб хьайиди, зун хьиз гьава я чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам пияла хъвайда туй. Зун хьиз архадикай са югъ тахьайди, зун хьиз алтӀушна пехъери чухвайди, зун хьиз тарашна вири мал тухвайди, заз хьиз гьа ихьтин зулумар атайда туй. Зун хьиз етим хвена пашман хьайиди, заз хьиз хвейидакай душман хьайиди, зун хьиз зайиф, гьал перишан хьайиди, я са кесиб гьахъ рикӀел алайда туй. Етим Эмин, на етимар хуьналди, ваз арха жеч ви весияр туналди, татуй залум зи мейитдин чинални, яд кас атуй, са инсаф атуй. Вич азарлу яз месел алайла, халкьдихъ элкъвена и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун, лагьай Етим Эмин 1884 лагьай йисан 20 лагьай октябрдиз Ялцугърал кечмиш хьана ва гьана кучуднава. Етим Эминан тӀвар маса са шумуд хуьруьхъ галаз Ялцугърин хуьруьн жемятни куьч хьанвай чӀехи хуьрел эцигнавай хьиз, лагьана кӀанда хьи, Ялцугърал алай Етим Эминан сурни пак чкадиз элкъвенва. И сурун кьилихъ шаир Майрудин Бабаханова вичин харжиналди чӀехи къванни акалнава. Ингье Етим Эмин дидедиз хана 180 йис, ам халкьдин арада амачиз 134 йис алатнава. Къени чӀехи шаирдин эсерар халкьдин сивера къекъвезва. Эминан тӀвар инсанрин мецерал ала. Эминаз чӀалар туькӀуьрзава. Вун уьзуьрди жегьилзамаз кайила, и девранда ви гуьгьуьлар хайила, сад Аллагьдин вилик каси хьайила, Эмин, ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедачни? Таза багъда туькьуьл кьалар цайила, яб тагудай арха жувахъ хьайила, ви багърийри чандиз къагьур гъайила, Эмин, ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедачни? Ви гьалдикай дустариз тел атайла, бязибур вахъ галазни хъел хьайила, рикӀ дарих яз зукьумдин яд хъвайила, Эмин, ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедачни? КӀани ярдин суьрет вилик гъайила, залан дерт гваз дуьньядилай фейила, вун амачиз хуьрни квач чаз къайила, Эмин, ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедачни? Аялар, Етим Эминан уьмуьрдин рехъ веревирд авурла, чаз къе вуч чир хьана адан девирдикай? Низ лугьуз кӀанзава, балаяр? Наида? Эмин гележегдин зари, савадлу инсан, къази, Малла Севзиханан хизанда хьайиди ва ам диде-бубадин гъилик чӀехи хьайиди чаз чир хьана. Эмина чӀехи алимрин медресайра кӀелайди ва абурувай къени тарсар къачурди чаз чи тарсуна чир хьанва. Эминаз уьмуьр, кесибринни девлетлурин гьал-агьвал акурди ва мукьувай чир хьайиди чун чи къенин тарсуна гъавурда акьуна. Эмин бинедилай намус михьи, гьахъ кӀани, жумарт, къени инсан тирди чаз чир хьана. ЧӀехи жердавай Эминан рикӀе авай фикирар мадни хци хьайиди чаз чи тарсуна чир хьана. Лезги литературадин чӀалан бине эцигай шаирар, алимар гьамишалугъ яз чи рикӀера амукьда, абур туьхуьн тийидай эквер я. Дуьнья сад я, девирар гзаф. Дуьнья сад я, шаирар гзаф. Къат-къат дуьньядал къатканва девир, девирдал пайдах хьиз хкаж хьанва шаир. Месела, физва фалейрин жерге, абуру пайдах кьунва вине. Ягъайвил пайдах такьада, а икӀ, 19-лай 100 йис хтанмаз рикӀел, сифтени-сифте Етим Эмин аквада. Хкаж хьанва девирдал итим Мегьамед Эмин. Хкаж хьанва шаир Етим Эмин. Хкаж хьанва аскӀанбуйдин инсан. Хкаж хьанва шаир дагълар хьиз кьакьан. РикӀ пад-падиз, рикӀин кӀусар элкъуьриз чӀалариз ада ракъурзава яргъариз. Къакъатзава рикӀивай са кӀус. Арай, эллер, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни. Къакъатзава рикӀивай маса кӀус. Яр къвалав гваз рахаз жери кар авач, ихьтин агьузар хьайи кас шедачни. РикӀин са чӀехи кӀус рикӀивай къакъатна, девирдал аватна. Къаза хьана, рагъ акӀана цифера, Мирзе Гьасан гьатна яргъал рекьера. Шаирдик квай дерт ажугъ я, ада мурад хьиз гадарзава рикӀин са чӀехи кӀус. Дуьньядиз рекьин нур хупӀ ярашугъ я. Гьар са шиир са кӀус я шаирдин рикӀин. Гьар са шиир са чӀиб я уьмуьрдин рекьин. Шаирар жез кӀанз тежезвай инсанар, куьне рикӀ пад-паддал лагьана фикир кьванни авунани гьич? Суьруьда са хеб авай кесиб чубан факъир, ваз якни са хеб кӀан жемир эхир. Шаир жез кӀанзавай зи дуст, зи мирес, ваз рикӀин сагъвални шаирвал кӀан жемир эхир. Девирар, девирал Эмин. Чил тирвал чкӀизва рикӀин кӀусар, галукьай чкадай акъудиз къабар аватзава девирдал гележегдин пайни квай рикӀин кӀусар. Къвез-къвез куьтягь жезва рикӀ, ажалдин месе гьатзава шаир. Эхиримжи рикӀин кӀус вун аватнай гьикӀ? Къатуй залум зи мейитдин чинални, яд каса туй, са инсаф авайда туй. Девирар, девирал, Эмин. Девирар, девирал, Эмин.